Luar biasa sekali untuk saya, ya. Sebuah lagu yang berjudul Takuik. Takuik den Uda. Mantap. Apo? Baa kamudian tu bana, ha? Nan ibu takuikkan. Iyo, takuik bak mandangan die. Bu, oi. Nah. Apo ibu takuikan? Bungo cinto, hakok layu hati den. Kamari, Bu, kamari, Bu. Kameh nan den harok, ka manyiram anak surang. Hai. Sajak umua maningkek labiah 17, badan dak lamak, alah takuik lalok surang. Ayo, ya. Jikok itu nan kini ibu takuikkan, ambo kan datang manyiram bungo malang. Rindulah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi. Wah. Gunuang Marapi tu sabalumnyo takah nampak di siko tu, Bu, ah. Nyo ketek dulunyo. Nah, sagadang apo? Sagadang talua iti. Nah, iyo, batua. Hai. Apa manuruik ibu tu? Lai nampak ah tu? Caliak se lah dulu. Iyo, kalau iyo, awak siram bungo ko pagi jo patang, tangah malam buto, ah, ka subuah. Ah, batua. Bungo nan rancak se lah ka disiram. Bungo nan layua tu nan ka disiram. Ah, yang ka disiram tu bungo sadang layua, Bu. Kalau bungo sadang kambang, baa manyiramnyo? Iyo lah kambang. Ah, iyo, ha. Joget, Bu. Ndak pandai doh leh, ha, baa caro ko, eh? Ndak pandai, Bu, joget. Goyang pinggua saketek je, gai. Kalau ndak pandai pinggua, goyang tangan saketek. Kalau ndak pandai tangan, kapalo je. Pandai goyang kaki nyo lai. Bungo cinto, kok layu hati den, kameh nan den harok, ka manyiram uda surang. Oh, bauda ibu ko, kawan. Sajak umua maningkek labiah 17, badan dak lamak, alah takuik lalok surang. Ondeh, jikok itu nan kini ibu takuikkan. Takuik icak-icak aden, ye. Kan datang manyiram bungo ibu. Di ma tak bungo ibu tu? Rindulah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi. Ah, Gunuang Marapi ko dulu sabalum sagadang talua itiak, nyo ketek lo pado talua itiak tu lai, Bu. Sagadang talua bakiak. Ah, ketek lo pado talua bakiak tu lai. Mau tahu ibu sagadang talua? Sagadang talua cacak. Takuik. Ha. Den Uda. Andeh, bunyi suaro Elly Kasim punyo. Ya udah, awak jadi Tia Ramon. Ayo, Tia Ramon je lah, icak-icak je. Jan kuek dah gagang, eh. Apo nan adiak takuikkan? Takuik ka ilang Tia Ramon. Sayang. Nah, terima kasih.